Evet, operatör doktor Özden Avcı ile beraberiz. Kendileri genel cerrahi uzmanı ve obezite konusunda çözümler sunuyor bize. Evet hocam, obezite nedir, nasıl ölçülür, tedavi yolları, başarı oranları nelerdir? Sonraki diğer soruları sonra soracağız. Hay. Öncelikle merhaba. Obezite klişe tabirle kişinin kendini kilolu hissetmesi değil. Obezite dediğimiz şey kişinin vücudunda sağlığı bozacak düzeyde, sağlıksızlık oluşturacak şekilde kilolanma ve yağlanma artışı. Kişilerin bu obezite kavramı içerisine girdikten sonraki yollarında bir takım çabaları var. Bu çabaları buradan kurtulmak adına kullandıkları yerde beslenme ve kontrol, beslenme kontrol ve egzersiz, yeme davranış bozukluk tedavisi, hormon hastalıkları tedavisi ve bunun dışında cerrahi seçenekler dışında kalan mide balonu gibi seçenekleri cerrahi dışında kullanabiliriz. Bunların hepsinde bir başarısızlık hali varsa cerrahi seçenekler devreye girmektedir diyebiliriz. Kısaca oranlardan bahsedersek, eğer bir kişi beslenme kontrolü, egzersizi uygulama yolu seçerse, obezite kriterlerinin içerisinde ise %10 altında başarı olma oranı var. Başarıyı şöyle kastederiz: 10 yılın sonunda kişinin ideal sağlıklı kiloda olma halini başarılı olarak görürüz. Kişi beslenme kontrolü egzersizle belirli bir kiloya inebilir. Oraya dokunmak, oraya gelmek, orada durmak, devam edebilecekse başarılı olur. Bu da %10'un altında. Mide balonu uygulamasında %20, %40'lar arasında. Obezite cerrahisinde ise %65'ler üzerinde, çok isteyen iradeli kişilerde %90, %100'lere başarı oranı çıkabilir diyebiliriz. Siz obeziteyi anlatırken, tanımlarken tabii ki hani söylediniz ama şöyle bir sorum da var size. Mesela küçük yaştaki çocuklarda da belirlenen ya da görülebilen Tabii. bir şey değil mi bu? Bir oran vardır herhalde değil mi? Boyla kilosu şeklinde bir oran mı yapıyorsunuz? Tanımlamasını az önce söylediğim gibi vücutta sağlığın bozulduğu durum diyebiliriz. Görsel bir endekste sorulmaz. Kişi bununla ilgili bir yol haritası sorduğunda hocam kaç kiloya ameliyat yaparsanız gibi bir soru gelir. Buradaki en önemli şey vücut kitle indeksi dediğimiz bir boyun kiloyla endekslenmiş oranı. Şu an kişinin obezite kriterini en doğru veren ölçüm vücut kitle indeksi. Buradan yola çıkarsak kişinin kilosunu boyunun metrekaresine böldüğümüzdeki değer obezite kriteri. Ve bu kişinin tedavi endeksinde beslenme, egzersiz, yeme davranış bozukluğu, obezite cerrahisi geçirebilir mi, geçiremez mi? Bütün bunların anahtarı bu. Ama medyanın, toplumun kör algısındaki durum şu kilodaki kişi ameliyat olur mu? Yanlış. Şu kiloda ameliyat olabilir miyim? Yanlış. Hangi şartlarda cerrahi geçirebilirim? Hangi şartlar benim için obezite kriteridir dediğimizde, çocukluk dönemi için söylemiyorum çünkü ben pediatrik dönem cerrahi uzmanı değilim. Erişkinler için söyleyebileceğim şey vücut kitle indeksi, bununla ortaya çıkan bir parametre. Cerrahi anlamda sormadım zaten. Mesela çocuktaki o orana bakarak ileriki yaşlarda bu konuda sorun yaşayabileceğiniz öngörebiliyor musunuz anlamında? Şimdi sordum, hani bir çocuğu alıp da ameliyat tabii, etme anlamında değil. Şöyle, kendi alanım cerrahi. Cerrahinin erişkin dönem cerrahisi kısmında bir yorum yaparız. Ama şunu söyleyebiliriz: kişilerin genetik aktarımlı olasılığı var mıdır obezitede? Evet, genetik aktarım muhtemellerinden bir tanesidir. Çevresel faktörler var mıdır? Çevresel faktörler vardır. Ailenin yönlendirmesi var mıdır? Ailenin yönlendirmesi de vardır veya zayıflığı vardır. Bu kişinin oransal olarak pediatri uzmanlarının, endokrinologların cevap vermesinin daha doğru olduğunu düşünürüm. Yani bu kişi bir obezite erişkini olacak mıdır diye bunun cevabı açısından. Ama şudur: beslenme sorunu, çevresel faktörler, genetik yatkınlığı, çok klişe tabirle insülin direnci de eklenmişse bir obezite adayıdır diyebiliriz. Peki ama mesela çok yüksek kilolarda olan bir hastanız var ama ameliyat etmek çok sağlıklı olmayacaktır kendisi için, sağlığı açısından. Ameliyat sırasında yaşanabilecek herhangi bir komplikasyon mu diyorsunuz? Sıkıntılar yani, diyelim. Sıkıntılar. Anestezi riskleri, Evet, operasyon riskleri. Öncesinde bir zayıflama mı tavsiye ediliyor? Şöyle, bir kilo kaybı, zayıflama demeyeyim ama tabii ki. Şimdi şöyle, Uygun kişi bir kilo mu vardır ameliyat zaten için? bir sorunu varsa, sağlıksal sorunu varsa
doktor veya bir uzman görüş alır. Uzman görüşündeki değerlendirmede de kişinin mevcut sorunları bir girişim gereksinimi doğuruyorsa orada mutlaka bir girişim yapılması gerekir. Girişimde eğer sakıncalar varsa anestezi açısından ya beslenme kontrolüyle ya da süpermorbid obez dediğimiz vücut kitle indeksi 50'nin üstünde olan kişilere mide balonu takılır. Mide balonu takılınca belirli bir dönem kilo kaybı olur. Anestezi riskleri daha kabul edilebilir hale gelince kişi arzu ettiğinde de ona cerrahi girişim yapılır. Yani klasik o bir entertainment kanalında olduğu gibi işte bir popüler doktorumuz var. Orada işte sen şu kilodasın, daha çok 300 kilo artı eksilerde yapılan bir cerrahi işlemlerde önce bir ödev verir. Ödevini yerine getirmişse O yüzden hastayı kabul eder. Doğrudur. Burada da şöyle yani bu bir ekip işi. Cerrahi bir tarafı, bunun beslenme uzmanı tarafı var, anestezisi var, kardiyolojisi var, endokrinolojisi var, psikolojik açıdan mutlaka bir psikiyatrik veya psikoloğu var. Psikolog atlamışsa dahi, ben kendi adıma söyleyeyim, ben görmüşsem hastada bununla ilgili bir yol sorun olabileceğini, ben dediğiniz şeyi o popüler kültüre de yansımış olan durumdaki gibi, evet şurayı bir görelim dersiniz ki, çünkü bu en kolay yol gibi görülür, hemen vereyim, olayım, kurtulayım gibi görülür, hatadır. Orada başarıyı kişiyle özdeşleştirecek yolu doktorun görmesi gerekir. Peki ben buyurun. Son sorum bu konuyla Late ilgili. Bir daha first. sormak Ne istiyorum. demek? Çok özür dilerim, çok pardon. Mesela halk arasında böyle çeşitli isimler, siz de az önce mesela balon, bana böyle isim söyledikçe gözümde görsel bir şey yapmaya çalışıyorum. Hemen fotoğrafını koymaya çalışıyorum. Mesela kelepçe, bildiğimiz kelepçe mi? Ya da atıyorum balon. Balon dediğiniz şeyi mesela mide boyutuna göre şişiriyor mu? Yani böyle bir şey. Doğru. Yani bunlar hangi? Bypass ya da öyle bir şey. Yani bunların hangisi? Bu başarı var mı? Cerrahide başarıdan bahsettik. Diğerlerine göre %65-%50 hatta %80-90'lara varan. Cerrahideki teknikler geliştikçe, teknolojik ilerleme oldukça ve cerrahların da tecrübeleri de bir araya geldiğinde başarı yükseldi. Burada geçmişte iyi görünenler kötü olmaya başladı. İşte bahsettiğiniz mide kelepçesi artık uygulanmayan bir prosedür. Kelepçe gibi bir sistem miydi peki? Değil. Böyle bir Evet, mideyi bir yerden boğuyordu, bir boğum oluşturuyor. İşte orada bir kısıtlayıcı hazne oluşturarak oluyordu. Aşağı geçişte bir bariyer görevi görüyordu. Hazne daraltıyordu. Ama bunun bir sürü komplikasyonu görüyordu. Sonra bypass prosedürü bu amaçla değil, başka amaçlarla yapılıp sonuçların böyle olduğu görüldüğü süreden sonra kullanılmaya başlandı. Sonra da şu an çok popüler tüp mide denilen ve mide küçültme denilen silivastrektomi. Bunun böyle denmesinin sebebi bir boru şeklinde mide geride kaldığı için ona tüp mide diye Türk diline bir entegrasyon oldu. Burada tüm dünyada 2008'de %0 iken şimdi %70 artı eksi 5'lere gelen oranda dünyanın en çok tercih ettiği cerrahi yöntem obezite cerrahisinde. Neden böyle? Kabaca 5 faktörde de söyleyebiliriz. Tüp mide denilen ameliyatın süresi kısa, cerrahi riskleri düşük, başarısızlık olasılığında dönüştürülebilmesi, bypass'a dönüştürülme açısından oldukça kolay, geride kalan mideye herkesteki kadar ulaşılabilmesi ve bir yıla yakın bir süre vitamin, mineral, protein desteği sağlanması. Sonrasında herkes kadar beslenebilmesi. Bypass prosedürlerinde süre uzun, riskler yüksek, sadece ameliyat şartlarında midenin görülüp değerlendirilebilmesi, başarısızlığında transit bipartisyon gibi çok zor bir işleme yol açması ve ömür boyu da yerine koyma tedavisi dediğimiz vitamin, mineral, protein alması. Bundan dolayı başarı yükseliyor. Belirli nedenlerden uygulamalardaki doğru tercihlerde yine başarıyı yukarıya taşıyan bir faktör. Yani kabul ediyoruz ki tüp mide ameliyatı şu anki obezite cerrahisi içerisinde en popüler ve en mantıklı olanı. Doğru. Bunu. Tamam, yani bir obezitemiz vardı, bizde çok da sakıncası yoktu ama yok kalp krizi geçirirsin dediler, yok şöyle böyle dediler, biraz gözümüz korktu, geldik. Obezite çok da iyi yapmışız, çok da güzel kilolar verdik, her şey de gayet yolunda. Tüp mide ameliyatında olduk. Doğru. Hasta tarafında her şey bitti mi? Hayır. Hasta tarafında hiçbir yöntem şuraya sizi taşımaz. Ben bir yola gideyim, bir aracı bulayım, bütün sorumluluğu karşıya bırakayım, ondan sonra geleyim, istediğim gibi bir hayat süreyim, kilolarımı verip bir daha almayayım. Böyle bir yöntem yok. Hangi yönteme başvurursanız başvurun mutlaka bir bireysel sorumluluk var. Kişilerin özellikle obezite cerrahisindeki en önemli şey likit, yüksek enerjili bağımlılıklar. Alkol, gazlı içecekler,
mideye ihtiyaç duymadığınız çikolata ve tatlılar dil altındaki toplar damarlardan direkt kana karışabileceği için bu grup bağımlılığı olan kişilerin özel değerlendirmesi ve geleceğindeki başarısızlıkları bilerek kendilerini hazırlamaları, gerekirse o yönde destek almaları gerekir. Psikolojik destek açısından Yani da bağımlılık obezite desteği. cerrahisinden sonra da, çünkü çok aşırı kilolu olanlar o böyle post-op tekrar plastik cerrahi ameliyatlar da oluyorlar. Doğru. Revizyonel cerrahi. Yani bir diyetisyen kontrolünde gitmeleri gerekiyor herhalde, değil mi? Aslında şöyle nedir? Bir tarafta beslenme egzersiz kontrolü, bir tarafta da obezite cerrahisi. Buradaki %10'un altındaki, hatta %1'lerdeki başarı, buradaki %80 başarı ortalama diyelim, 80 kat kadar daha bir başarılı hali var. Burada sizin kendinize ait eforunuz, katkınız 1 ise burada 80 kat daha düşürülmüş bir desteğe ihtiyacınız var. Tersini koyarsanız obezite cerrahisinde 80 kat kadar düşürülmüş bir destek alırken 80 kat güç, efor, arzu kontrolü, istek kontrolü beslenme egzersizde uygulamanız lazım. Ne yapar? Kısıtlayıcılık yapar sizde tüp mide dediğiniz ameliyat. Siz biraz da onu açtığınızda da o oradaki 100-200 mililitrelik bir hacim sizin zaten otomatik freninizdir, engeller. Ama neye karşı engelleyemez? Yüksek enerjili sıvılara karşı engelleyemez. Özden Hocam, şimdi tüp mideyi olduktan sonra hastalar şunu mu hissediyor, bu ameliyatı olan kişiler? Normalde eski 2 porsiyon yiyordu tek başına. Şimdi yarım porsiyonda karnı Çeyrek doymaya. porsiyon. Çeyrek porsiyon, Tabii. yarım bile değil. Tabii. Çeyrek porsiyon. Peki burada, ilk başta zor olmayacak mı? Bu enerjisi yetmeyecek. bu tarafta kişilerin sosyal hayatta olamaması, günlük yaşamda hissettikleri sosyal yaşamdaki kötülükler, yaşam kalite kayıpları, hastalıkların getirdiği bir takım problemler, ellerinden giden bir yaşam. Bu tarafta bunu koyup bunların geri aldığını gördüğünde küçük hacimli beslenmelerdeki kaybı tolere edecek mutlu bir birey geliyor. Benim hastalarım içerisinde bunun mutsuzluğunu yaşayan hiç kimse yok ama ben mutlaka hastalarıma şunu sorarım. Bak, bu ameliyat olduktan sonra geri kalan yaşamında küçük porsiyonlu beslenme senin için kaçınılmaz. Bir daha geri dönüş olmayacak. Bunu bilip bu taraftaki kazanımlarını teraziye koyduğunda buranın senin için ağır olması lazım. Biliyorsa bunu, orada bir problem yaşanmıyor. Çünkü sosyal geri dönüş, özgüven, sağlıklı birey, günün her saatinde kendini daha sağlıklı, daha dinç, daha enerjik hisseden bir birey orada küçük porsiyonların beslenmesini çok önemsemiyor. Bir dipnot, yaşamda uzun yaşama dair araştırmalarda 100 yaşın üstünde aktif yaşayan insanlar araştırıldığında Orta Asya stetleri, Kafkaslar, buralara bakıldığındaki bir tek söylenen cümle şu: midemin esiri değilim. Midelerin esiri olmayan insanlar, küçük porsiyonlar, az yemeler, 100 yaşın üstünde eken, biçen, gezen, tüm yaşamsal fonksiyonları ve hayata geçirebilen insanlar görüyoruz. Ne diyoruz? Az yiyin, çok yaşayın. Bravo. Değil mi? Kesinlikle. Az yiyin, çok yaşayın diyoruz efendim. Operatör Doktor Özden Özden Avcı'nın son sözleri bunlar. Çünkü özetle bu, ama yine de çok yediyseniz korkmayın. Ben midenize tüp mide yaparım. Siz gene de az yemeye devam edin diyor. Aynen. Katıldığınız için Teşekkür çok ederiz. Sağ teşekkür olun. Ben ediyorum. teşekkür ederim. Siz bir yere gitmeyin. Çünkü bakın sırada ne var?